Nilip constituency Chokihola Block Primary Health Center keparlo Koilamati ahavar along se kachelang ahem ihum do. Laso ase kachelang ahem arnivang ta doctor lapen nurse atum chevangvervedet ajok kesodet atum Jangmipo achiklo niphai 11 arni adap porphai nerkep pen porphai isi an se kachelangji aphan doctor aphan chonghongdet ta se kachelang ahem ingkirkling ajoine keso aphan dak chonghombom ta doctor lapen nurse kedoji kali, ahem amat ingkirkling ajoine dovai imu kelongji kali, narlosoni ta se kachelang ahem inghapkling ajoine se kachelang inut abangphu aphan along kaprek se kachelang ahem keponthunang. Chokihola Block Primary Health Center keparlo angkang Koilamati Health Wellness Center se kachelang ahem pulote arnivang ta doctor lapen nurse atum ke methang asai lo apot methang asai cheklemver nangji. Kali pulote achiklo jonvang bainong kachodengdun chotchot asonsi mandetpo. Lapen kaiketa se kachelang ahem ingkirver hithi rui pensi ingpuchot pulote keso atum ke se kachelang ahem kangpu arnisi se kachelangdun nangji pu ason lo ma, mate angsong pen tong hithi rui pen arnisi si vetsi ingpuchot antame putong kipu ma. Pulote keso atum natlo se kachelangdam nangpo. Athe Koilamati ahavar along ke komane keso pulote methang ahem adung se kachelang ahem dokok aphi ta ihin dampo Chokihola Block Primary Health Center, BPHC an dam nangkok titilo. Lapen ihin damji pulote Silonijan, Golaghat, Bokajan, Dimapur lapen Diphu Medical College along ansi kedam nang pulote emergency keso ahut ke penang an keso se kachelang atum aduk donangbomlo. Labangso alam ke akimi alam kalilo. Athe adung het kedo arat lapen se kachelang atum kaningje ateng pulote dak Koilamati Sub Center mate se kachelang ahem ke hithi rui pen durmi arni adung het durmi ahithi kedo arni sisi vetsi labangso se kachelang ahem ke ingpu chotchot pusi ningje pon rinti. Laso ateng pulote ahem kimchot doctor, nurse lapen staff atum arnivang chedamdelo pulote kopi aphansi se kachelang ahem kebi ponlo. Keso ke ajo pune anerlo pune chipu thekthe. Seta non ason pulote se kachelang atum penang an aduk do rintiji angringsi manthubompo. Non prapjin pen Koilamati 10 bedded hospital ingpupe angko hithi rui pen durmi arni sivet alar arnivang doctor lapen nurse atum se kachelang ahem dover asonte mesenji pusi rat atum ahin pen pachini pon. Koilamati pen Samson Ingti, Karbi Anglong Live.